Leun a dud. Setu ar Redadeg 2018 oc'h erruout e La Fourche, e Kemperle, war Vastest. Kenavo deomp! Gourc'hemennoù, kenavo deoc'h. Kendalc'het vo bremañ. Komañset eo ar c'hilometr 1175. Mont a ra tudoù, mont a ra ar Redadeg! Morgan Le Boité o redek e anv Crédit Mutuel Arkea. Crédit Mutuel Arkea n'eus prenet ur c'hilometr. Trugarez bras dezho, gourc'hemennoù. Hag emañ Morgan o redek evit ar blijadur, evit ar brezhoneg, he zad en he c'hichen, he zad Mark, hag a ra kalz traoù evit ar brezhoneg. Ar c'hoarezed hag ar breur zo a-dreñv, met n'int ket kollet, heuliañ a reont mat. Morgan zo 15 vloaz, liseadez eo. En ul lise Henbont ha plijadur he deus o redek asambles gant he familh. Morgane, da, da redadeg kentañ eo? N'eo ket, n'eo ket. Meur a hini. Kemperle, emañ o tostaat eus kêr Kemperle. Tougen ar vastez, pelec'h emañ ar vastez? Aze emañ, gant Katell. Valérie evel-just! Valérie o tougen ar vastez e anv ar gevredigezh Mervel. Diwallit, kamion o tremen! Setu neuze kevredigezh Mervent, ar stummadur kentañ e brezhoneg 'ba bro Kemperle. Ur stummadur micherel. Piv 'neus graet ar stummadur hag a zo redek bremañ? Un, div, teir, peder, pemp, c'hwec'h, mat-tre. Kemer ar vastez. Rian a zo stummer abaoe pegeit amzer? Dek vloaz? Muioc'h ket se? 15 vloaz dija o kelenn ar brezhoneg d'an dud. Pegement a dud 'peus stummet? Peus ket kontet? Peus ket kontet? Karine, setu Karine gant ar vastez, prest da redek pad pell. Kentelioù noz, stummadur dibaouez, stajoù, lakaat ar vugale da zijoleiñ ar brezhoneg e magourioù hag er skolioù. Setu evit ar gevredigezh Mervent. Neuze Moon, penaos ma kont gant da dreid? Moon a couru 4 km sur, à pieds nus la dernière fois, peut-être plus. Et aujourd'hui, elle est sur vélo, c'est bizarre, c'est bizarre. Iskis eo. Karine ar Vastez? Tregont mètres. Ah non, mais Salut Doudou. Bonjour Dor. Vas-y, donc. Ah ah. Kervarker. Ha petra 'neus zo bet skrivet gant Kervarker? Ha peseurt levr? Barzhaz Breizh! Ar Barzhaz Breizh! Allez, betek an trec'h, prestoc'h! Allez, uhel ar vazh! Savit ar vazh! Ya, setu matre! Mat eo an diskenn? Allez, famille Le Boité a zeuio meur a wech ouzhpenn. Ni zo vont da welet ar an kichen c'hoazh. Aze vo ar cheñchamant. Cheñchamant a-benn kammed. Cheñchamant, kammed. Allez, bravo, e-kreiz an noz. Evit ar kilometr 1177. Bravo evit ar re Souda gant tout ar re Gourc'hemennoù. Setu famille Ludo. Ludo, c'est parti, Ludo! Piv eo Ludo? Pelec'h emañ Ludo? Ça va vite, Ludo! Lève le doigt, maman! Ok. Ludo a ra kalz, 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 kalz traoù evit ar brezhoneg, evit Diwan. Ludo zo bet prezidant AEP Diwan Kemperle. Hag he c'hwreg zo bet teñzorourez. Une famille très investie. Ober a reont kalz, kalz, kalz traoù evit ar brezhoneg. Trugarez deoc'h! Merci bras! Salut! Salut! klas hag o tougen ar vastez asambles gant he familh. Go! Emañ o vont da redek betek Plougerne! Evit ar redadeg, gourc'hemennoù familh Ludo, ha setu bremañ kilometr 195 Uhel ar vazh! Uhel ar vazh, paotr! Uhel ar vazh! Uhel ar vazh! Ya. Bravo, Elaya! Dija redek 10 km e Bro-Naoned. Ar vastez qui est Tommy. Bravo! Ha Lucien a redo c'hoazh bremaik da ziv eur vintin. Oh là là! Kostez Eh, Lucien zo reder a vicher. Ha Lucien zo reder a vicher redek a ra bep sun gant klub e Sorinière e Su-Naoned. Betek Plougerne amañ. Ratré. Réal, Asambles gant famille Petit Bacon ha deus mignoned dezho. Gwelet a ran Céline, Ewen, Maëlen ha Yom. Tost echu ar kilometr hag echu dija, n'eo ket echu. Nous avons da dremen arzoù Bro-Gened. Matre, tudoù! An daou baotr. Ouais, salut tudoù! Neuze ar redadeg contre Kemperle zo kuitat arzoù Bro-Gened gant ar stêr Isol hag an ele emañ o treuziñ. C'est la redadeg qui passe à Kemperle. La redadeg pour la course pour la langue bretonne Nozaden Nizean. Setu ni zo treuziñ an ele. Ur stêr a ra an diforc'h etre Bro-Gened hag adalek bremañ emañ e Bro-Gerne, tudoù. Nous arrivons au pays de Cornouailles. Nous quittons le Vantais. Setu neuze emañ o treuziñ Kemperle, kêr 12 000 a dud, e lec'h oa bet krouet ur skol Diwan pell zo.